salbrum brumno lahar patimani choya. Omo hai kheno belai khe kirimasingcha, uanamasingcha khe tini kaisa phungni jorao lahar patimung patikha Koliampur PS khopjak Tingoria Hajari kamingni khoroktham Tiprasa nukhung khungsani bihik, bwsai tei bwsa 5 bosorni umor cherai. Phiyaba tini borok Hajari kamini siming sodoro thangwi tongmani jorao ONGC company ni Bolero malkhung bai tini bike thutai laima bai tini nukhung khungsani lukurok sak dera laikha. O Bolero malkhung number wngkha TR06A 1618 Bolero malkhung number. Phiyaba tabuk sak dera laima bai tabuk Khowai sak hamnogo nukhung khungsani lukurokno rohorkha bihik, bwsai tei bwsa 5 bosorni umor cheraino rohorjakha Khowai sak hamnogo. Omo hai khe mangno lukurok salbrum brumno lahar patiwi sak derao langma chao wngwi tongbaimani koktwma. Omo hai kheno kai phaijakha tini Koilanpur PS khopjak Tingoria Hajari kamini nukhung khungsani bihik, bwsai tei bwsa sak deramani patimung koktwma. Naitongdi chini koktwmani bisingtwi o mangphlino. Mani gari driver rok biyang jani kharwi thangkha, hai phano manjakha hinwi sao. O jaga o je accident wngmani rogi rok hinkhe tabukno borokno hospital o ri rohorkha po. Bahai khe accident kha o jaga o kisa saga de. Hwnkhe? Hinkhe koijon arok dukhu mankha? Hinkhe tai, mani borok khe biyang thangwi tongmani. Hinkhe o gari khe biyangni phaimani. Hinkhe tabuk oro je dukhu manai rok biyang thangbaikha? Hospital o ri rohorkha. Hinkhe je driver rok khe biyang thangkha? O gari no tabuk je thutai je accident wngmani, gari driver rok biyang jani kharwi thangkha, hai phano manjakha hinwi sao. O jaga o je accident wngmani rogi rok hinkhe tabukno borokno hospital o ri rohorkha po. Ekjon na belai serious wngjak, hinkhe chwng tabuk driver no naituk naigana biyang thangkha. Thutai je accident wngmani, gari driver rok biyang jani kharwi thangkha, hai phano manjakha hinwi sao. O jaga o je accident wngmani rogi rok hinkhe tabukno borokno hospital o ri rohorkha po. Ekjon na belai serious wngjak, hinkhe chwng tabuk driver no naituk naigana biyang thangkha. Oh, acha. Acha. আপনাদের কই থেকে আইছে ও গাড়িটা, বোলেরো? ওই তো এখান থেকে সামনে, আমরা ওই সামনে যাবো, ওখান থেকে মাল। ও, আচ্ছা। এখন কিচ্ছু দাবি দাবা দিব? এখন তো আমরা তো কইছি হাসপাতাল লইয়া যায়, যাক। এখন তো হসপিটালে নিয়ে গেছে লোক তো, সবাই তো কইছি। লইয়া তো গেছে, আমরা তো প্রথমে কইছি আমি গাড়িতে, আমার গাড়িতে লইয়া যায় রুগী। আচ্ছা, আচ্ছা। তারা কইছে না, লইয়া যাওয়া লাগতো না। আচ্ছা, আপনি যে অ্যাক্সিডেন্ট যে করছে, আপনি কি ব্যথা পেয়েছেন? আমারও তো মেলা মারছে, নাক মুখ ফাটাইলাইছে। না, না, এখন তো রুগীটা সবটা কইছে, একজন তো সবটা সিরিয়াসটা হয়ে গেছে। এখন তো ওইটা, এখন তো ডক্টর নিয়ে গেছে, এখন আপনি কি করবে? এখন আমি কি করবো? মালিকে যা করবো তা, মালিক তো আছে, গাড়ি আচ্ছা, আপনার নাম কি? আমার নাম রঞ্জিত মজুমদার। আচ্ছা, আপনার বাড়ি কোথায়? কোটাবাড়ি। ও আচ্ছা, ঠিক আছে।